Naozaj bazar. Máme tu 2, 4, 5 Black Bolty s binderom. Binder. Ďalší sme si otvorili. Petitel, Corfossil, Krokorok, Palpitoad, Unfezant, Prism Energy, Darmanitan, Reversko, Dveble, Skevalier, nice, a holičko dvokrát, potom dáme do slivu Holo Energia, Snivy, Pidové, Fraxure, Virli PD, Musharna, Ensplant, Cryogonal, tu je tu máme čo? To je Pokeball, Duison, Reversko Maractus a holičko Karakosta. Basic Energy, Panca, Eligme, Emolga, Klink, Escavalier, Electric, Golurk. Tu máme čo? Pokeball, Skolioptile, Simipour a holičko. Holo Energia travnatá, ďalšia Karablast. Golet, Pavniat, Dynamo, Darmanitan, Simisage, Pokegear. Počkej, tam dačo je. Tu máme Pokeball, Pancange a Cinchino. Jej, ten je zlatý. Landorus Holo. Parada, 2 hitky. Petitililil, Ruflet, Solosis, Clank, Skolioptile, Braviary, Cryogonal, Reversko Audino, Reversko Timbur a Holo Beartic. To bol Black Bolt Binder. Čau.